Bona tete na bona yeye. Ndedindolo na musango. Babe dongola su. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula wenge. Lalanga o kalata Yesaya. Bipasi mwala luna lombi. Mwemba mlonde mtano. Nde biana lo malangamo. E sele biso di longe mwenge o kalatasu di masesa wa aloba Yehova mukoleti. Di masesa wa aloba Yehova mukoleti. Di mabola wa masoma di mase sanelongi. Alleluia, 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 amen. Masoma mabena wa Yehova lobala lunge. Wa nyena nu namse bunbunya. Namse pe e ala otete nasu o Kristo Yesu sango. Amen. Lo nongite kalata Yesaya bepasi mwala lo na lombi. Mwemba mlonde mtano. Lo nalo weleso naitila beten lambokanin kana ala. Olangweye iskia. Yehova mona. Lobala David. Songo. Na sengi mukamongo. Nen miso di mongo. Ombwa. Na mabate ya owa domlambu na mitanu o minya mongo. Amen. Ba ndolo o Yesu. Ben bedom sedi Yehova anongino. Tengene njeye na atano amakakane kweda iskia. Bona tete na bona yeye. Omun mwemba na pulande na owana mbadi nyungume. O malunge masu. Bato be bena. Banongi bedom sedi na janga mene uwo. Omongele mabu. Omisongi mabu. Ponda iwope o bibolo babu. Nde yene pasakalati ya langu yande bisona. Loba anongi bedom sedi. Onyola iskia. Nde onyola na en muka na misodima iskia. Abate imodom lambu na mitano. Wenge di makane nde owana mba. Ngadibi motonu nongi bedom sedi onyola kwedasu. Ngadi sibi di makane nde owana mba. Na loba awengisane bedom sedi batonjika nyaya moto. Anongi no tengene biso o nyola kwedasu odinala Yesu Kristo. Nga mwanumwa umwende na tongya na dibo watolambo diwodi pepe. Dila kisane loba na adongo amen. O nyawadi di papa. Yete na atimbisele bidomse di ba momene mbusa. Onyola muka mwa mutao. Neni ya beno mondutu. Na atimbisele bidomse di ba mota benama o mbusa. Kanemo. Di kanemo. To yende bidomse di bena wa momene otano o manongo. Ndewe no o jombo adunga mene otimbisemo mbusa. Momene anamse bunbunya.
akenji sepe longelongo odina la Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma nde na wane ya wa muka tete lobala ndidi o nyola muutango na muutango tenu mabaneye ne pasakalati tonjika moto tonjika mudi munongi bedom sedi o nyola kweda muutango tete tonglane mo o dinala Yesu Kristo. Tutele bana bongo ojakwane owa odijanda na iwie ndenje na obodino onyola eskia owole buka na nika onyola bu odinala Yesu Kristo na mabake odialongo tete mbo edite tonjika nyaya bundene nde odialongo nutenu masobe obeboa odialongo asango nutenu dakabele nin badito nine odialongo ndambi ate odialongo mwemba mongo mwemba mongo bolamo bia timbanawa bolamo obi ajakwane owa nato ebende na mwasingedi anongi dongo anongi ngabana musanga mempebe mwemba mwalunge wamomene lungwele mo tungu ya na mikama bana bongo bama wane ya no wana nyongi nyese odinala Kristo Yesu sango. Amen.